Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang saya hormati Bapak Lurah, tokoh agama, tokoh masyarakat, serta para panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para hadirin dan hadirat yang sempat hadir dalam pelaksanaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aja no takkumaneng si, taccidi-cidi padi. De matu torrewa sama siang. Yang jelasnya, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa syukrillah. Ada syukur maraja. Sitinaja ipangolo nasaba pattampa barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Appanginrengeng nennia pammase maraja. Natopada engka hadiri ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Akkatta madeceng, niasa madeceng, untuk paddupai dua tellu pakkasiwiang maraja, nennia dua tellu amalan, iya engkae wedding nassabari, natopada engka lolongengngi dua tellu amalan maraja, na engka wedding yala boko temmawari untuk moloi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massala ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ri lalenna iya wenniewe engka iperingati maulidna. Pada engkaki maddeppungeng, degaga akkatta nennia minasa, sangadinna pada engkaki maladde mario marennu, mammagi-magi narulle mitte dua tellu ampe kedo massiade'na Nabitta, nennia dua tellu werekkada madecenna, nato pada engka lolongeng syafaatna, matti insya Allah. Hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pole usala ke wennie sudah episode ketujuh. Jadi agak sinetron makapitu ni tayang. Dari makana naro salanjutkan pembahasan. Kadang banyak masyarakat jadi erona kata sio, taroni lau sambung ni materru, bettuanna aga nasaba iyaro melo ubah ri lalenna kesempatangnge, melo ka pallaiseng makkeda kega sitongenna nonroi makkatenni dua tellu tau panritata, na engka mancaji muncul perbedaan paham dalam agama. Banyak aliran yang muncul baru-baru ini. Iwa nieganna, narekko ibaca sejarah, ketika di Indonesia, engka dua aliran besar, Nahdliyin dengan Muhammadiyah. De nancaji masalah iya duae. Kemudian muncul aliran, kemudian ada Jamaah Islamiyah, ada Wahdah Islamiyah. Iwa eganna aliran, kemudian banyaknya paham-paham Islam. Engka yaseng Islam liberal, Islam emansipatoris, kemudian ada Islam yang juga kejumudan berpikir sehingga napancaji masyarakat agak sulit memilih, makkeda tega na cocok nasaba beda pendapat. Loki mengikuti peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj, pengajian, khutbah Jumat, bahkan ceramah nikah, khutbah nikah dan lain sebagainya. Lenni tau panrita, lenni pendapatna. Pole sidie makkeda iya wedding isigawe, pole sidie makkeda dena wedding. Aja na to mabela mala dasar. Pelaksanaan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manessa makkeda pada makkatenniki na to pada melo makkacio ko Nabitta, tapi ada yang ingin melaksanakan peringatan Maulid, engka to de namelo. De nawedding ipasala iyaro tau de namelo mammaulu. De to nawedding ipasala tau melo mammaulu, tergantung bolokko dasarna. Iyaro idi lao mammaulu silahkan. Yang penting de takkeda iyaro de nalao mammaulu harang, iyarega madosa loppo tau lao mammaulu. Parellu jolo tapahang makkeda iyaro Nabitta engkai napancaji Puang Allah Ta'ala, napaturungi akorangnge sebagai pajello, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Pajello, naiyapa nasukku yasengnge pajello narekko genna eppa pattelang. Nomoro siddi engka najello, nomoro dua engka ijellokang, nomoro tellu engka punna pajello, kemudian yang keempat engka najello napallaisengngi aga mancaji najello. Niga punna pajello? Puang Allah Ta'ala. Al-Quran adalah milik Allah, karena dia adalah firman Allah. Kemudian niga najellokang? Rupa tauwe. Magi najellokangngi? Napallaisengngi jae sibawa decengnge. Niga jagai pajellona? Puang Allah Ta'ala, ri sesena tau meloe jagai akorang. Ada satu kampung dari tempatnya Imam Bukhari. Iya onronna Imam Bukhari makkokkoe Al-Quran sudah tidak dijaga lagi, bahkan diselewengkan. Manessa onrong tau panrita. Tapi karena memang de najaga itu Al-Qurannya, masolang. Kapan Al-Quran dijaga? Karena napelihara Puang Allah Ta'ala Quranna, narekko engka mopi masyarakat itu dijaga itu Quran. Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang mengatakan amalan bid'ah. Karena kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Tungke-tungke anu barue ipakengka ri lalenna agamata, maka itu adalah bid'ah. Yang ku mappigau'i tauwe bid'ah, maka itu hal yang baru adalah sesat. Nah, yang ku pusai tauwe isa neraka. Okkomi parellu tabedakan, ri lalenna agamata engka dua pokok. Yang pertama inti pokok ajaran, yang kedua cabang pokok ajaran. Inti pokok ajaran tidak bisa ditambah dan tidak bisa dikurangi. Tapi cabang pokok ajaran boleh ditambah dan boleh dikurangi. Kegana termasuk, aja na tumabela mala dasar, pakaian. Iyatu pakaiangnge inti pokok ajarannya menutup aurat dan hiasan. Itu inti pokoknya. De nawedding dirubah dan tidak bisa ditambah. Pakaian yang penting menutup aurat dan juga sebagai hiasan itu sudah dasar hukum agama. Tapi modelnya pakaiannya itu adalah adat dan cabang pokok ajaran. Itu bisa berubah. Ya, kopi Makkah tauwe yang digunakan adalah jubah, baju terusan. Itu benar, karena pakaian orang Arab sebagai adatnya adalah jubah. Tapi iya di Indonesia, ya ko makkadaki, ya ko nasalla tauwe ko majjubai, tunggu dulu. Iya di okko kampotta ko Wajo, ada ipake, ada yang pakai baju kos, kemudian pakai sarung, pergi sholat, itu sah. Karena menutup aurat dan juga sebagai hiasan. Kecuali tidak menutup aurat, maka itu sudah melanggar dasar hukum agama. Jadi yang penting matutup aurat. Bettuanna aga, majjasa ki, nappa mallipa, itu sudah benar. Orang di Eropa pakai celana jeans, kemudian pakai baju kos, itu juga benar, karena itu sudah Islam. Agama menganjurkan dan mengakui adanya adat, wa syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Jika diciptakan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, berarti naakui agamata perbedaan. Tapi perbedaan yang dimaksud adalah perbedaan adat. Nasaba bermacam-macamna masyarakat. Iyanatu engka ibu-ibu tai di okko tidak memakai cadar. Ada juga yang memakai cadar. Ada yang jilbab bunuh diri. Ada yang penting menutup kepala. Kemudian ada juga yang tetap kelihatan rambutnya. Mana yang benar? yang diperintahkan dalam agama adalah menutup aurat. Pengecualian, tidak boleh membungkus aurat dan kemudian tidak boleh memperlihatkan aurat. Itu inti ajarannya. Menutup. Banyak orang tidak menutup tapi membungkus. Beda. Ya ko engka beppa lai tutu, de tu natita. Ya ko lai bukku, ita. Bisa kelihatan, bisa tidak. Jadi, ya ko engka tau majjilbab, na kelihatan lekuk-lekuk tubuhnya, itu bukan menutup aurat, tapi membungkus aurat. Bedakan. Tapi aja takkeda, Bu, de no melo lao pengajian apa tu didi selesai. Tu didi nonroi salai. Makanya Nabi sudah mengatakan, saya masuk melihat penghuni neraka kebanyakan perempuan, kalau bukan perempuan, wanita. Banyak perempuan dan wanita di dalam neraka, tapi yang sedikit adalah laki-laki. Aja mo tabangga iya roane. Namo mani mega makkunrai ko tania to idi. Kadang taroni mega makkunrai, narekko tania to iya. Idi aroane we makkeda kamatu cedde ni aroane, namo cedde idi. Pokoknya monro dasarna agamata. Orang di Jepang, orang Islam Jepang pakai kimono, menutup aurat dan juga hiasan sebagai pakaian dalam kampung atau tempat kediamannya. Itu sudah sah karena sudah menutup aurat. Namo makkimono te massempajang de marigaga. Terlepas engkana hadisna Nabitta, siapa yang memakai pakaian melewati mata kaki, maka itu adalah api neraka. Iya ko engka tau mappake naliwengngi kacci-kaccinna laiyawa untuk laki-laki, maka itu adalah api neraka. Ini hadis Rasulullah, riwayat Ibnu Mas'ud dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tapi wettunna makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mappakeang naliwengngi kacci-kaccinna laiyawa, itu adalah api neraka. Mette Umar, mette Umar makkeda, mati Abu Bakar, ya Rasulullah, napakei pakeanna naliwengngi kacci-kaccinna. Gilingi Nabitta campa Umar, nappa makkeda, iya Umar, de nasombong, memang maliweng pakeanna tapi de nasombong. Artinya larangan Rasulullah bukan pada panjangnya pakaian, tapi pada kesombongan. Nasaba masyarakat Yahudi pada saat itu ditanrai masyarakat Quraisy, ya ko meki mitai bangsawan e, meki mitai matanre kedudukanna, paling malampe pakeanna taddende moko tanae ko jokkai. Agama sangat membenci kesombongan. Jadi, iya ko engka tau mallipa, naliwengngi kacci-kaccinna lao massempajang, aja lalo tagetteng. Nasaba de tasepakat, bisa saja bukan karena kesombongannya. Kemudian celana Rasulullah, kemudian celana para sahabat itu melewati mata kaki ke atas. Magi napaliwengngi kacci-kaccinna, okki kassi e malala. Iya ko kassi tonri jokka, tallemma gangka kacci-kacci. Iya ko yawana kacci-kaccinna nonroi, pasti tadenre muko kassi e, bisa saja kena angin. Kampotta idi aspal yola, masigi katania kassi, tapi tehele, maka tidak apa-apa kalau kita menggunakan kain yang agak melewati mata kaki, juga sekaligus aja betul kita. Yang penting bukan karena kesombongan. Nopo to yase'na kacci-kacci yonroi taro, narekko kesombongatta nasaba menyombongkan aliran dan paham yang kita pegang, maka itu juga bisa melahirkan dosa besar. Hukkumi pemahaman monro. Makanya kadang hadis Rasulullah, mega tau mitai teksna, tapi teks sekarang juga bisa berubah. Magi wakkeda, tuntunan pelaksanaan sholat berjamaah, apa kata Rasulullah? Rasulullah mengatakan, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis sholat." Luruskan, rapatkan saf demi kesempurnaan sholat berjamaah. Itu di masa Rasulullah. Sekarang sudah ditambah, luruskan dan rapatkan saf, nonaktifkan HP. Sesuaikan dengan kebutuhan. Kemudian, dilarang buang air besar dan air kecil menghadap ke barat, ke utara, dan selatan. Ini hadis Rasulullah. Teks hadis yang pertama dilarang buang air kecil menghadap ke utara dan selatan. Berarti yang diperintahkan menghadap ke barat dan ke timur. Jokki di kampung tak ada nak ke pagi. Ya, jadi mengeluarkan itu timur. Kenapa? Rasulullah menyampaikan hadis ini di Madinah, rijanna Makkah nonroi, maka wajar narekko makkeda Nabitta jangan menghadap ke utara atau selatan. Maka dirubah hadisnya mengatakan jangan engkau menghadap dan membelakangi kiblat. Nasaba di mana pun posisinya, yang dilarang adalah menghadap dan membelakangi kiblat. Mega ko tau nappai siddi kitta nabaca, nanennungi hadis secara letterlek, tappa mappaharang, mappasala. Hati-hati kita mengharamkan satu paham. Aja tapasalai tauwe na de tokkong roana tettong. Makanya saya tidak berani mengatakan bahwa ini adalah paham yang sesat sebelum saya mengetahui apa landasan hukum pelaksanaannya. Aja lalo, matikan. Kemudian, inti pokok ajaran di dalamnya agamata yang pertama adalah salat fardu, sudah ditetapkan waktunya, kemudian jumlah rakaatnya itu tidak boleh ditambah dan tidak boleh dikurangi. Itu inti pokok ajaran. Aja ga makkeda meka pancaji dua rakangi, loro patang rakangi, mangaribi patang rakang subuh aja. Itu tidak boleh. Itu inti pokok ajaran. Magi pe nengka tau de namaulu, magi nengka tau de nabarasanji, magi nengka tau de nabaca doa wariala, magi nengka tau de nabaca doa salama. Magi nengka makkoro, karena pemahaman kita tidak pisahkan antara syariat, syiar dengan adat. Syariat adalah ketentuan pokok dari agama yang diturunkan oleh Allah dan bimbingan dari Rasulullah. Tapi syiar adalah isi kandungan agama dari pesan Rasulullah yang kita laksanakan, tapi tidak ada perintahnya secara terbuka. Tiga ya, barasanji yang pertama. De nengka nakkeda Nabitta baca barasanji. Memang tidak pernah. Maka nengka mabbarasanji tauwe. Perintah agama, bersalawatlah engkau kepada Nabi. Isi barasanji adalah salawat, membaca barasanji berarti bersalawat. Sudah ada dasar hukumnya. Iya, ko nasengi tau mabbarasanji, itu juga benar. Karena memang Rasulullah tidak pernah mengatakan baca barasanji. Tapi jika mengatakan haram hukumnya baca barasanji, tabalik pakkutanae, sapparanna ayatna sibawa hadisna harangi barasanji. Itu tidak ada. Jadi agama itu butuh pemahaman, butuh pemaknaan. Kemudian, iyaro Nabitta perbedaan wettunna Nabitta tasakame degaga, justru banyak. Abu Bakar ketika berdoa, tangannya diangkat, kemudian suaranya kecil. Umar ibn Khattab ketika berdoa membuka kedua tangannya hingga kelihatan ketiaknya, kemudian suaranya besar. Itu beda. Manessa Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali, semuanya belajar pada Rasulullah, tapi pengaplikasian Islam itu berbeda. Iya lagi magguru langsung ko Nabitta de napada, berarti napahangi agamae. Apalagi de nato magguru langsung ko Nabitta. Iya, Imam Ali, lain juga caranya. Utsman, lain juga caranya. Abu Bakar, lain juga. Makanya ketika Umar sholat dalam salah satu fatwanya, dia mengatakan bahwa ketika kita sholat, ketika tangan diangkat baru ucapkan Allahu Akbar, tidak bersamaan tangan. Tapi Imam Ali itu mengangkat tangannya ketika sudah mengatakan Allah, baru dia mengangkat tangannya. Manessa ko Nabitta magguru ya, saya juga magi nomor tiga. Tapi iya ko meloki pasiruntu isi tongenna, magampang. Azan dua kali dalam pelaksanaan ibadah Jumat. Kemudian sholat sunat sebelum sholat Jumat. Itu menjadi perdebatan sampai hari ini. Engka tau siseng bang, engka tau kedua bang. Jadi bang kedua engka dasarna karena Nabi azan dua kali dalam pelaksanaan sholat subuh di Madinah pada saat bulan Ramadan. Bang azan pertama adalah informasi, azan kedua adalah tanda masuknya waktu. Dan itu boleh dilakukan. Tapi yang menjadi masalah, sempajang sunna yolona sempajang Jumat. Iya Nabitta iya na Jumat, iya panatama masigie, narekko melo menre makkatoba, degaga sempajang sunna najama Nabitta ri laleng masigie ko Jumat sempajang sunna, kecuali salat Jumat. Tidak. Iya kongka tau makkada, tidak boleh dan tidak ada salat sunnah di dalam masjid selain salat sunnah tahiyatul masjid dan salat Jumat, itu dibenarkan. Dan orang yang sholat sunnah setelah azan pertama juga benar. Maka berarti pikiran Rasul sholat enam rakaat di dalam rumahnya kemudian masuk ke masjid pada hari Jumat. Aisyah mengatakan, Rasulullah tidak meninggalkan rumah pada hari Jumat kecuali sholat enam rakaat. Bolana Nabitta sunna masigi iya kasi paturung, iya nabukka pintunna langsung toni tama masigi. Makanya di rumahnya dia salat sunnah. Tapi idi bolata malaleng pole bolata mabela. 200 meter pole masigi. Iya kopi bolata massempajang sunna, manassa tama sai de patellettu masigi. Nah, Nabi mengatakan, jika engkau sementara laksanakan salat sunnah, ya ko mattengngang massempajang sunnah, nakama pabbangi, tinggalkan itu kemudian ambil saf. Megapo tau makkekko, kama ni tauwe naganggu sumopi alena monri nasa makkekko, Pak. Rugi besar. Lebih tinggi pahalanya mendapatkan takbir pertama imam daripada sholat sunat dua rakaat, kecuali sholat sunat dua rakaat sebelum subuh dan sholat sunat witir. Jangan tinggalkan. Magana ko tama ki masjid atau masuk pada sunat tahiyatul masjid. Nah, kama na tau na nappa kita sujud, tinggalkan itu, ambil saf. Siapa yang mendapatkan takbir pertama imam, nigi-nigi dami ka tabbere pammulana imam, ya dampoli dosana ri pallawang wettu. Antara duhur dengan asar kalau dia sholat duhur, antara asar dengan maghrib kalau dia sholat asar. Ya, ko depa dami ka tabbere pammulana imam, Anda tidak mendapatkan itu. Aga faedah sempajang sunnah, mendapatkan ampunan dari Allah. Beda hukumnya dan lebih tinggi kedudukannya mendapatkan takbir pertama imam. Kega talakira jami dua rakaat sempajang sunnah tadi ka tabbere pammulana imam. Makanya Nabi mengatakan, ikutilah imam dan tinggalkanlah sholat sunnah karena itu yang lebih penting. Ini antara dua pilihan ibadah. Makanya ko tama ke masjid, napa tauwe, jangan duduk dan jangan sholat. Silahkan berdiri, mendengarkan azan, nanti selesai azan baru kita sholat. Kenapa? Karena azan itu ketika didengarkan lebih tinggi pahalanya ketika kita mendengarkan azan dan menjawab dibanding dengan melaksanakan sholat sunnah dua rakaat. Hukum itu kan namun perbedaan. Nanegapa to ko pamite naganggu matoi. Makanya Nabi mengatakan, segala aktivitas dihentikan ketika azan dan jawab. Ikene nissangi tauwe manfaatna pangi. Na de nakopangi tauwe de nabali, iyanatu tau malaka marasa rugi ri lalenna tutung lino. Tapi mancaji persoalan makkokko Bapak Ibu sekalian, azan, apakah semua azan? Nasaba bangi te kuro masigi, berarti kuro pasti kuro dina gaga jadi kene kemang. Tukkanna membawa masigi, bangi te kuro tukkanna, pasti te kuro tukkanna. Bahkan ketika kita makan, hentikan, kemudian dengarkan azan. Jadi, ko mattengngangngi manre nabaca ko masigi calaccu. Lebbi masigi calaccu pada nappai pangokko, ya aja sitanre. Katolik syukur aja sitanre. Menjadi permasalahan, makkeda mana sebenarnya yang disampaikan oleh Rasulullah. Nasaba dalam konteks modern, engkana yaseng MICE. Wettunna Nabitta depa gaga. Makanya, iya aku kampung Bapak Ibu sekalian, naccette mappangaji, naccette mappassalawat, kemudian sama wettu. Kenapa? Langsung saja azan, aja na tu massalawat dan tu mangaji. Nasaba iya tu mangaji, iya ku mattengngangngi mangaji radioe, natama te massempajang sunnah, diganggu massempajang sunnah, nasaba engka sakka. Mengganggu orang yang sholat itu lebih besar dosanya. Jadi, iya kongka tau mappangaji, nengka tau massempajang sunnah, madosa loppoi tau mappangaji. Tania kase madosa. Benar, jika dilihat dari satu sisi. Cocok ko melo dinilai dan ditimbang pole ko sisi-sisi. Tapi di mana letak kebenarannya? Nasaba iya sigangi tau massempajangnge memang dosa besar. Ri sesena tau mappahangngi makkeda naganggu kan. Tapi tujuanna tau mappangaji aga, mengingatkan makkeda, "He, melo ritama wettu lono masigie." Magi wettunna Nabitta degaga tau mappangaji, degaga kaset, degaga radio. Tidak ada mic, makanya sahabat datang kemudian membaca Al-Quran. Depa baca tama wettu engka memang ditunda tajeng. Jadi degaga istilah mappassalawa mangaji. Karena dia langsung membaca Al-Quran. Yo kui dibanni tau depa tokkedo. Kama pidato lupa. Di sini letak perbedaan. Masalah, makkeda ko pangi, ada HP, iyaro HP ko nadana nadagarinna adalah azan, dihentikan toga aktivitas itu yang tadi pangi ro nada azan ko HP. Ada ulama mengatakan hentikan, ada juga mengatakan itu hanya suara azan, bukan azan. Itu satu. Dua, Al-Quran. Rasulullah mengharamkan Al-Quran disentuh tanpa ada wudu. Rasulullah mengharamkan. Tapi yang diharamkan Rasulullah, engka tau panritata makkeda iya naharangangnge Nabitta, yakkatenni akorang wettunna mi Nabitta, nasaba itu dalam potongan-potongan tulang. Hukkumi buku untae, balugangnge, palappa karomae, langsung menyentuh mushaf Al-Quran. Tidak ada mushaf Al-Quran. Langsung menyentuh ayat-ayat Quran. Itu yang tidak boleh. Tapi makkeda tau panritata sekarang sudah ada mushaf Al-Quran, engka pallapena, tidak apa-apa. Yang menjadi masalah, Al-Quran berkembang, engka yaseng file Al-Quran. Nabitta nalarang ladde ipatama akorang di dalam WC. Yang menjadi masalah, handphone yang ada program Al-Quran, apakah boleh atau tidak dikasih masuk ke dalam WC? Pengembangan pemahaman dalam agama. Iya ko Nabitta melo isappa dasarna, lampen Nabitta ipatama korangnge, okki laleng WC. Itu larangan. Tapi maga HP takongka file Al-Quranna. Wedding ipatama, itaro isaliweng ninnawi tauwe. Ipatama ilalang berdosa. Ada yang mengatakan, file Al-Quran tidak boleh dikasih masuk ke dalam WC karena sama kedudukannya dengan Al-Quran. Muncul pertanyaan di abad modern, pakkappala Quran itu otakna file Al-Quran itu. Itu nawedding pakkappala sama WC. Makanya Islam itu butuh pengkajian dan butuh pemahaman. Ya ko sirupani melo yakkatenni, susah memang. Imam Syafi'i mengatakan bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan. Ya ko sigessa yolina aroane makkunrai batal wudu, mutlak, muhrim atau bukan muhrim, sama saja. Istri dengan bukan istri, sama, batal wudu. Bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan. Cocok ipake ko kampota. Masigitta maloang, maderri megangi siang na pabbere jamaah. Onrong ajjemekangnge laing onronna makkunrai, laing onronna aroanewe. Dena sidulu tauwe. Pintu masuk masjid ada pintunya wanita, ada pintunya laki-laki. Coba bawa pahamnya Imam Syafi'i ke Makkah. Laoni gare Makkah ya, tajjenne okko Makkah, depa tappu tasilleppu makkunrai, rewa sidi majjenne. Depa hakki tarewa, laoni Makkah majjenne. Makanya jangan fanatik dalam satu mazhab. Mega ko tu tau makkeda Syafi'iyah, Syafi'iyah semua. Ya ko Imam Syafi'i tapake, dena wedding lo mabbalanca ko Sentral. Mage, makkeda Imam Syafi'i, kalau mau belanja, ya ko melo ko mangelli, harus ipau, iko ke punna. Makkeda iya. Manessa mui ko punna, makkeda manessa. Nohong, niga semmu, la Nohong, niga senna ambomu, Akbar, Nohong, Inti Akbar, pabbellika bale baulummu 31. Sisambung, Pak, ellini bale baulukku 31, halala karena Puang Allah Ta'ala. Napatama kompe, nappa iwaja, nappa nana. Ya ko barasingeng pabbalu balene, dena tali. Harus diulangi. Inilah yang berlaku dalam ijab kabul dalam masalah akad nikah. Pahamnya Imam Syafi'i. Dena cocok iya gagae narekko dena pakkuaro, laoni gare Sentral mabbalanca. Ita Indomie, yolli pagawainna, angkana labalna, demo paniala. Nasaba harus ada ijab kabul. Paham Imam Syafi'i, tidak boleh berlaku di sini. Pahamnya Imam Malik dipakai, maka Imam Malik, namo gora ni tekko sinna pasae, maka tellunna 10.000, lawanna mubawang ini parikoppi iwande. Itu sudah boleh. Dena cocok fanatik satu mazhab, masessaki. Ya kongka tau makkada melo kaya sidi mazhab Imam Syafi'i bawang. Susah. Kenapa? Tata cara salat Imam Syafi'i jauh beda dengan Imam Malik. Liwa egana perbedaan. Tapi okkotoni kelonggaran atau panritata memahami hadis Rasulullah. Makanya Bapak Ibu sekalian, usahakan ri lalenna agamata parellu tapahang. Iyako inti pokok ajaran wettunna lagi Nabitta manessa Nabitta mappasangengngi. Jokkai dua sahabat di atas padang pasir. Wettunna jokka, tami wettu loro, degaga wae naruntu, makkedai sibanna, to mattayammeng. Pas selesai tayammum, melaksanakan sholat duhur berjamaah, selesai sholat duhur, melanjutkan perjalanan. Depa namabela nasalai onronna massempajang, engka mopa wettu loro naruntu wae. Apa yang harus dilakukan? To makkenne ganapa massempajang loro paimeng atau aja bawang, nasaba engka wae. Onna mattayammu nasaba degaga wae naruntu. Massempajang loro, na depa nacappu wettunna loro naruntu wae. Satu sahabat mengatakan, ulangi tea massempajang loro to makkenne nasaba onna mattayammu nasaba degaga wae. Naulangi sempajanna, makkenne inappa naulangi sempajanna. Satu sahabat mengatakan tidak, purani dijama semua wajib aja diulangi. Berlaku iyaronna nasaba degaga wae, tidak mungkin batal karena sudah dilaksanakan. Sesuatu yang sudah dilaksanakan karena kedudukannya pada saat itu berlaku. Pahamna sahabat. Rewa lokko Nabitta, yang kutanang ko Nabitta. Ya Rasulullah, engka je masalah uruntu. Onna degaga wae uruntu, malaleng aku padang pasir. Degaga wae uruntu, tiba waktu duhur. Saya tayamum kemudian sholat duhur berjamaah. Tidak jauh dari perjalanan saya, runtuka wae. Nengka mopa wettu loro, makkeddekka, mala wae jenne, nappa massempajang loro, tapi iya sahabatku dena najjenne, detona nassempajang. Makkutana Nabitta ko de nassempajang. Magi ko de massempajang na, massempajang ni sahabatmu, sibawa. Makkeda, "Ya Rasulullah, nawaseng idi matoppau." Makkeda, pelaksanaan wajib itu gugur ketika sudah dilaksanakan satu kali dan berlaku pada saat keadaan yang menentukan. Makkeda Nabitta, cocok ni batemu pahami sunnahku, engkau benar. Liwa riona, tappa nakakkang ulunna iyo na massempajangnge kemeng, nasappiku misi ya, ya Rasulullah. Nama jenne kita wassempajang kemeng, makkeda Nabitta, nurun ala nur, iye kedua palamu lolongeng. Tappa mammekko nappa bicara. Batena Nabitta. Kelonggaranna Nabitta dalam pemahaman agama. Ye kui, ye di agama biasanya kudu ni pasal mana tahu. Perbedaan tidak masalah, perbedaan tidak ada masalahnya. De nancaji masalah perbedaan, yang menjadi masalah adalah de nulle tarima kebenaran di pihak lain. Itu yang masalah. Jadi jamaah terpuji. Ini juga minta masuk surga. Muhammadiyah dengan Nahdliyin atau NU sebenarnya dasarnya sama-sama ingin mengembangkan Islam. Dasar hukumnya Muhammadiyah, kenapa ingin berkembang di Indonesia? Untuk menghilangkan tahayul, bid'ah dan khurafat. Itu bagus. Nasaba di Indonesia banyak sekali perbuatan syirik, banyak tahayul dan banyak bid'ah. Itu yang ingin dihapuskan, maka itu diacungkan jempol. Kemudian pahamnya Muhammadiyah ada namanya tarki. Mulai dari tingkat pusat sampai di paling bawah di desa, itu satu pegangan dan itu bagus. Nasaba kena diri tahu. Si ini patokan yang menjadi masalah, nasaba megana paham sama, masyarakat sudah cerdas, mega ni menonton berita, mega mangkalinga ceramah. Kalau tidak ada paham dan pendapat di dalam tarki, ada pendapat dari luar yang biasa disalahkan ketika tidak ada di dalam tarki. Itu yang baru salah. Tapi NU Nahdliyin, empat mazhab, Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafiyah, Hambali. Keempat-empatnya diambil, silahkan pilih mana suka. Itulah bedanya. Kalau Muhammadiyah tidak terikat, itu bagusnya. Nasaba dari manapun yang penting sesuai dan kuat dasar hukumnya, ambil. Iya kan ya. Tapi iya ko meloki fanatik, itu yang bahaya. Muhammadiyah dan Nahdliyin NU itu cuma di Indonesia. Tidak ada Nahdlatul Ulama di Mesir. Yang di Mesir itu adalah paham Islam. Sama dengan Muhammadiyah tidak ada di Mekah karena organisasi. Jadi, ko meloki mengangkat corak ini, yang harus diangkat adalah kebersamaan. Kebersamaan. Tatarimai, la hukma lillah qabla al-ijtihadi bil mujtahid. Aja na to mabela, Pak. Dasar wudu. Faghsilu aydiyakum ilal marafiq. Wudu dalam ayat wudu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum. Bissai rupamu, wa aydiyakum ilal marafiq. Dua lima gangka siku. Diperdebatkan. Dua lima gangka siku. Ega yaseng. Yasengnge dua lima gangka siku, engka makkeda mappamula cappa'na jari lettu ipalai sikue. Engka to makkeda de. Mappamula cappa'na jari namo de lilika sikue. Pada ko makkedaka, manre ka pale mappamula ulunna lettu ikko, mappamula ikko na gangka ulunna. Manre to ulunna. Ko makkeda manre ka tunu bale mappamula ikko na wanre lettu ulunna. Manre to ulunna. De, usesa ulunna. Makko masitu membasuh kedua tangan sampai siku. Bettuanna aga? Nadapi ga siku atau de? Sama kedudukan. Na degaga hadis mutawatir jelas sekali secara rinci makkedani Nabitta dua limanna Nabitta gangka sikuna. Ya ko siasi mappangewang, na de'tona le sero sikue bissai maneng. Muhammadiyah ketika berwudu dengan paham dia pegang adalah pahamnya Abu Hanifah. Abu Hanifah mengatakan yang dibasuh dalam kepala, yang diusap adalah kepala. Yasengnge wudu ya manenna. Makanya ko majjenne ini mengambil air, kemudian menyapu ke belakang, kembali, kemudian mengambil telinga. Imam Syafi'i beda. Nasaba makkedai okko kaidah nahwu, okko tona kaidah nahwu mawatang. Yeppe wettu nawagguru makkedaka, Puang Allah Ta'ala pappangewangi. Wamsahu bi ru'usikum. Wamsahu bi. Bikin degaga huruf ba. Makkeda bawang wamsahu ru'usakum, sapui ulummu, manessa. Tapi makkedai aya'e, wamsahu bi, sapui nasaba aga yakkapuang. Pala limae aga yakkapuang, wae aga yakkapuang, asa ulue isapu. Itu beda. Ya ko pala lima yakkapuang, iyanatu ko majjenne makko bawang. Nasaba silleppa ri pala limanna. Makkeda Imam Syafi'i, wae yakkapuang, ko ulue, berarti to mala wae nappa ipakko namu monri. Yang penting marika cedde. Makkeda Abu Hanifah, de, ulue isapu yasengnge ulu ya manenna, to mala wae nappa, le yakkapuang mala lokko ulu paccudu side. Makkeda Imam Syafi'i, tania ulu asenna ya ducidi. Magi nengka berbeda. Makkeda Imam Syafi'i, iya tu beccide takkena ulue. Makkeda Abu Hanifah, iya tu beccide ulu, nasaba engka na ulue riolona. Ulu manenni lao monri. Makkeda Imam Malik de, makkeda Nabi aya'e, faghsilu wujuhakum, wajhun. Yasengnge wajhun, nasungkuki takkita. Jadi, iya ko itai tauwe sininna itai pole yolo rupa maneng asenna. Doddo cile ita pole yolo sise berarti yaseng rupa ya sise ulu ya monri. Itu beda. Ya, ko de'ni saji perbedaan pendapat, kemudian kita menarik benang putih di dalamnya, berarti memang. Ya, ko siddi ni paham takkatanni, tabelo mappasala jalalo. Masing-masing kuat dasar hukumnya. Melo ipasale Imam Syafi'i umur 9 tahun menghafal Al-Quran 30 juz. Mengetahui nahwu dan sharaf dan bahasa Arab, mampu menerjemahkan Al-Quran, menguasai sembilan ilmu pengetahuan, ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, hadis, usul fikih, fikih, kemudian bahasa Arab, nahwu dan sharaf. Sembilan ilmu baru bisa menafsir. Yo kui kamu keluar laut sama jatah tempat tempat pahara. Aja lalu. Hati-hati mengkaji Al-Quran dan mengkaji hadis. Megapo tau nasaba nappai siddi kitta nabaca ko mappaharang. Pada ko lalo ki ri tasi'e, nappai wirinna tasi'e nola, nagessai lomba kaki-kakina, nappai tasi'e dan kaki-kaki. Napabballe to purae lalo ko tangana tasi'e. Apa belum sempat mengkaji Al-Quran sampai di sana. Hati-hati. Iya perlu sampaikan supaya kita pengewang. Karena di Sidrap sekarang itu sudah pecah. Betulnya agak sulit sekarang untuk kita satukan. Tapi ini yang masih kuat karena masih ada As'adiyah. Nahdliyin dengan Muhammadiyah masing-masing Islam. Partai politiknya juga Islam. Aja na tomelo terpecah belah gara-gara iya nasaba orang-orang Yahudi tertawa dan merasa gembira untuk menghancurkan Islam. Kenapa Irak bisa runtuh? Kenapa Mesir dan Suriah bisa runtuh? Itu karena Islam dibenturkan. Hati-hati. Dua musuh Islam yang besar, dari luar Islam, kemudian dalam Islam itu sendiri. Itu yang paling berbahaya. Ya, kenapa di amalan ni? Dia nawaji doa berjamaah. Tidak boleh zikir sesudah sholat. Tidak boleh baca doa. Engka mungkin baca doa mulara, baca doa pusi bola. Salah ini ya. Yang baca doa pusi bola, baca doa mak guru-guru ni. Nasaba gurunna te dega ima, katte dega di dalam. Apa? Na iya baca doa dua, baca doa salama, baca doa waliala. Na tellu guru lo, sidi pabbicca sokko, sidi pabbaca kitta. Mabbaca ku ima baca doa waliala atau baca doa salama. Mabbaca ku katte, sidi to baca doa nasaba dua ni. Aga na kilo ku doja. Na kapikke kadukunna. Degaga nabaca nasaba dua basi. Maka dia tau daripada manjari amanah, lebih baik suruh sama lolang tangana bola aja waktu kan. Ini tuh sampai baca doa pusi bola pakai subuh lala. Mega mopa jame natu ya sewe. Posina bolana tu dinabuku, napancing, nakarring, nadisseng, engka posina de najagai. Baik itu. Terutama ibu-ibu, makanya bedakan di antara syiar Islam, syariat Islam dengan adat. Bedakan. Ya, ko engka adat sejalan agama, silahkan lanjutkan. Kemudian ubah namanya Islam, tapi adat namanya. Ya, ko masyarakat masyarakat, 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 ganti dengan istilah syukuran. Masyarakat bola, hanya syukur. Aja tak kena masyarakat bola. Masyarakat bola, syukuran. Darah yang kita ambil, hentikan. Bagaimana itu darah? Ganti dengan doa. Itu sudah Islam. Nasaba iya ko melo ki patajeng, banyak orang karena kemungkaran, barasanji, orang baca barasanji, imam sudah goyang-goyang kepalanya begini, tidak ada diterima, rante-rante, poso toni, loda toni, bukunna. Ada tiga, lalu si macerita, langsung mati siapa ni? Masalah, kalau sudah bisa digaga balik, kau kan di mana? Madosa kita. Makanya, ya, ko engka tau mabbarasanji, duduk, kemudian dengarkan, kemudian jawab salawat kepada Nabi ketika disebut namanya. Tolongi akhlak. Siapa yang salawat kepada Nabi satu kali, Allah dan malaikatnya bersalawat kepadanya 10 kali. Akka siseng massalawat lokko Nabitta, akka 10 Puang Allah Ta'ala sibawa malaikat. Ada salawatna Nabitta. Salawatna Nabitta, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jadi tadi Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Kenapa ada Sayyidina, ada tidak pakai Sayyidina? Itu persoalan salawat malaikat kepada Nabi. Pada saat Isra Mi'raj, malaikat bersalawat kepada Nabi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Salawatnya malaikat pada saat menerima pelaksanaan sholat fardu. Makanya ketika umat Islam yang membaca salawat, kasih Sayyidina, bukan menuhankan. Bukan menuhankan. Jadi apa jadi pun Nabitta. Namo sallang padi panta ini satu makkeda Nabitta tania Puang. Banyak orang paham bahwa mengatakan bahwa Sayyidina itu adalah Tuhan. Itu bukan. Itu raja. Maka datang lalu berlebih-lebihan dengan karena batasi Nabitta berlebihan, pujian lao Nabitta dengan. Di sini kita harus paham. Jadi, ada rumah kita betul-betul liwa eganna paham, liwa eganna permasalahan. Padahal hitunganna nappai sirupa kita ibadah. Saya mengkaji pelaksanaan sholat, Pak. 108 perbedaan, kurang lebih 60, bahkan 80 kitab sholat saya kumpulkan. 2 tahun setengah saya kaji sholat. Siaga hadisna kurang lebih 200.000 hadis itu tentang sholat. Siaga hadis yang mana? Engka kitta hadis 14 kitab hadis. Siaga hadisna kurang lebih 4 juta mappammula hadis kalau mereka kematerai kaman itu. Sampai perkataan ulama. Aga salawatna malaikat lagi, salawat malaikat adalah nado'i lau doang na barakka itu. Kemudian, aga salawatna Puang Allah Ta'ala, naddampengi sininna atassalang mupatarakka derajat. Itu salawatna Puang Allah Ta'ala. Salawat satu kali kepada Nabi, Allah membalasnya 10 kali. Salawat 10 kali kepada Nabi, maka Allah membalasnya dengan menulis di antara dua alis itu bahwa engkau sudah terbebas dari api neraka. Membaca salawat 1000 kali, maka doa apapun akan dikabulkan. Membaca salawat sepanjang hari, maka engkau akan dijamin masuk surga tanpa hisab. Itu salawat. Tapi mega tu rupanna salawat tu. Kato biasa ibu-ibu lo podang. Maka raka sikiri-sikiri si ibu nasa wedi ni kan, nanti kena kawas sekolah ya aku. Dia kawas sekolah. Maka raka dia kena kata guru, dia kena kata ngaji-ngaji, nasa dia kena angkat. Kata ada napa le, nasa dia kata pak guru-guru napa doang, ustaz itu mau ponco. Maka kata baca la haula wala quwata illa billah wa huwal aliyul azim. Maka jangan apa nasa namanya itu doa apa. Maka nana salawat tona pe tabaca. Ada salawat, ternyata salawat. Nasa, oh iya, magampang mo itu. Kata pelamu nasa Islam. Kata baca dari nasa salawat, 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 salawat. Tau kundu to. Namake ga tau paddisuro magguru liwa kunruna nasa matoani je. Marajini, disuro magguru mangaji tau matoa nasa bawata Pak Ustaz. Ini bisa pale, ini bisa pala-palang. Ini bisa pale, bisa baca Quran, itu maggosip, bisa pale, Pak. Salawat pada hari Jumat. Siapa yang membaca Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira 80 kali setelah sholat asar sebelum dia berdiri, maka itu dicatat beribadah 80 tahun lamanya dan diampuni dosanya 80 tahun lamanya. Kadang pun lupa kuni, kita mulai kabaran. Itu salawat. Oke, kita mengemur. Kenapa orang tidak mau bersalawat kepada Nabi? Magi Nabi wa kunrun saya masalawat kepada Nabi. Padahal banyak manfaatnya dan banyak faedahnya. Kemudian Nabi apa ngewali kunue sebagai kunue. Ya kunue. Dia makai kunue kunue to macco. Iya Rasulullah kunue Nabi itu kunut pada awalnya dari salat Isya, Maghrib, Isya, Subuh, Zuhur, Asar, semuanya kunut. Mutus Nabi pakai perang untuk mengajarkan Al-Quran. Tapi apa? Ketika di tengah jalan dihadang dari semuanya dibunuh, maka Nabi kunut untuk mendoakan agar orang yang membunuh itu dilaknat oleh Allah. Itu awalnya kunut. Setelah Nabi kunut kurang lebih 2 bulan, kemudian turun ayat larangan, itu tanyana urusan itu Muhammad, urusanku. Nangkalinga Puang Allah Ta'ala paddoangenna nennia lagi marami'na Nabitta. Setelah itu, Nabi tidak pernah lagi kunut pada sholat duhur, asar, maghrib dengan isya, tapi sholat subuh menurut riwayat tidak pernah ditinggalkan. Maka pada hari ini orang masih kunut pada sholat subuh, khususnya Nahdliyin. Muhammadiyah tidak kunut, tidak apa-apa. Tidak salah, kalau dia nggak pada subuh. Jika maju menjadi imam, silahkan kunut yang mau kunut, yang tidak kunut luruskan saja tangan menunggu imam sujud. Aja cuma penguat. Tapi jika Anda jadi imam dan tidak kunut, jamaahnya kunut, ketika sudah bangkit dari ruku, diam sebentar, kasih kesempatan kunut, kemudian sujud. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وصلى الله على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. Sujud. Karena yang wajib dalam kunut adalah hanya salawat. Kadang tau de' napahang, makkeda de' naperdebatkan masalah kunut dengan bukan kunut, jangan. Imam Syafi'i mengatakan, nigi-nigi tau de' nakunut narekko massempajang subuh, itu harus sujud sahwi. Sujud sahwi kalau tidak kunut sholat subuh. Tapi wattunna lao mancaji imam ko masigi Imam Malik, de' nakunut nassempajang subuh. Makkutana saya makkeda, "Ya Imam Tasyafi'i, magi de mukunnu neko sujud sahwi ko de mukunnu?" Makkeda Imam Tasyafi'i, "Apa de ukunnu, apa engka Imam Malik, kita guru Imam Malik dulu." Imam Malik tidak boleh kunut, haram hukumnya kunut pada sholat subuh. Dan semua sholat, kecuali kunut nafilah. Kunut pada hari Jumat untuk minta hujan. Itu boleh. Tapi Imam Tasyafi'i, sujud sahwi ko de nakunnu te, isoro mancaji imang de nakunnu. Apa magi? Guruna Imam Malik, nakkeda kunnu, kemudian yang mengikut adalah pahamnya Imam Malik, dia tidak kunut. Makanya saya pesankan, jika Nahdliyin NU masuk ke Masjid Muhammadiyah, jadi imam, tak usah keraskan basmalah. Menghormati jamaah Muhammadiyah. Kalau Muhammadiyah masuk ke Masjid NU dan didorong menjadi imam, baca basmalah dan keraskan suara, itu tidak batal sholat. Dalam Muhammadiyah mengatakan tidak batal sholat kalau baca basmalah. Untuk mempersatukan umat, jangan sampai tercerai berai. Nabi diutus untuk diutangi makarim akhlak dan mempersatukan umat. Ya, kusulle tanya iya, jadi alhamdulillah, kita akan bersatu selamanya. Nah, megapu makupa hanya karena lambang organisasi kita bertengkar. Padahal dui paham mabbali bola, di sini tahu juga ikan. Ya, ku mappangewangi mabbali bola, mappangewangi pada lo mabbere jama, jauh barsa Allah. Barakka isappa na tuju mabele barakka. Aja na tu mabele Bapak sekalian. Sininna na jamaah tai sibali kemana ni ada yang menjadi harapkan. Nasaba magi, mabela ni tau pole keikhlasan dalam melaksanakan ibadah. Kadang organisasi patuju kemudian kita saling menyalahkan. Padahal Al-Quran sudah melarang saling mengejek. Mega tau, ya pole kita tau kalaki ni itu. Mende datang itu kalau itu. Kita ni ada salah pikir, saling menyalahkan. Degaga tau makanja, de nengka makkeda makanja, memang iya tu makkeda tau ja iya tu, tu tau jana, malah ka jana iya tu, lo sisi de namo tu tau jatuh. Saling mengejek dan saling, degaga tau sipetei addeceng. Iyanatu ampai agamata iyatu sipetei addeceng. Engka istilah malino sipakainga, mali siparatte. Engka kan istilah tomatoatta. Malino sipakainga, bettuanganna iya ko pada takkalupa ki sipakainga ki. Mali siparatte, iya ko engka tau masolang bowai. Yopili makkokkoe maggalilu sigalele. Mali sipacuru. Kemudian pemimpin sulit sekali diikuti sekarang. De nagaga marejji, pakka makkeda marejji tau makkokkoe tau yacceri ampena madeceng. Padahal itu kau mapparenta si innar tuntulodo imali mengungkal sesuatu yang layani. Itu pesan agama. Sebenarnya. Magi nengka makkoro, iya ku yolo mancaji imam. Ketika dia dibolaka menjadi khalifah. Makkeda matti tomatoatta yolo napasirong tengnga sipuraga-raga imunri napampiri. Iya matoto. Butuh perjuangan dalam mengembangkan Islam, Pak. Iya, ko engka tau makkeda melo sukseskan agama selleng, melo kembangkan agama selleng, karena leppini aturanna nataro tappa mentadabur, itu mustahil. Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna syafinata la tajri alal yabsi. Makkedani malomo, malomo reso patammangingi na malomo na lesi pammasu dewata sewwae. Akkareso ko, narekko melo ko berhasil. Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna syafinata la tajri alal yabsi. Ya ko engka tau melo berhasil tanpa melalui proses, mustahil. Pakai kappala e lalu ke tanang, itu tidak mungkin. Ya ko engka tau melo madeceng anakna, melo makanja persatuan ko masigi, melo makanja kamponna, natuli mappangewangi, aja na mabela ya. Engka tau melo mabbarakka jallabinengenna, natuli mappangewangi sebelah tengah. Namaega makkunrai, nappai isi adanna, nappai naliwe meganna adanna makkunrai. Iya kan? Makkunrai nappai nakenri pole nasaba, oh, iya kan? Hati-hati. Iya ko mappangewangi makkunrai nakenri sibawa aroane, 40 rumah itu dijamin di sekitarnya akan tidak mendapatkan berkah, hanya satu rumah tangga yang cekcok. Tennia idi bawang. Makanya, Bu, iya ko mappangewangi ko mangariri, Nabi mengatakan, jika suami dan istri itu tidak baku cocok paham, harus sudah bagus sebelum masuk waktu sholat berikutnya. Iya ko mangaribi tappa mewang, iya nekka aja lalo tappa liwa lista. Boleh parah. Apa ngewangi laketta mangaribi, sisenna kami kapaja. Na mega tau liwa ettana ko macai, masa siga macai, tapi ko macai liwa ettana. Napa paja? Makanya ko kami waktu sempajang, magi nabilang Nabi, Nabi waktu sempajang, siapa yang tidak baku cocok dengan suaminya, sedangkan masuk waktu sholat, kemudian dia sholat, itu sholatnya sah, tapi tidak diterima oleh Allah. Bedakan sah dengan diterima. Banyak sholat sah tapi tidak diterima. Mallabeiki sibawa bali bolata, de'to sewa ada bali bolata, naliwa tellung essoe. Sholat sah tapi tidak mendapatkan berkah dari Allah. Dan de' natarima Puang Allah Ta'ala. Atau sampai karena pelaksanaan syar'inya, tapi de' natarima Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layali. Taniana golonganna Nabitta, narekko engka de' nasewa ada silessureng sellenna naliwa tellung esso. Mega toni tau massaleng, nasaba itu dia de' sewa ada Pak Ustaz, mammekko ma. Sisoagai. Makanya, narekko engka tau mappedece, ko engka tau mappedece lokko idi, itu biasa. Biasa sekali. Nabawangi saya agama atau mappedece, biasa. Tapi iya ko majai ke lokko idi atau makanja lokko alena, itu yang luar biasa. Maka itu adalah ihsan. Iya natempu Nabitta. Naijampangi solo bolana, nabawangi anre tello jambangi. Yopi nappai manu'na bali bolata menre okko addengnge, de' nakkissa kaje menre, sisenna iri sajjamang untuk napatasileng, liwa loko. Aga kita lana mappiara manu de' jagai. Jadi mana loko kasih metus. Di sini kadang letaknya. Tidak tu apa yang maksudnya Nabi ko mannasu ko, ige-ige waena, mubawangi bali bolamu. Aja tu sina waena tongeng bawang. Iya, ini tanggung jawabna makana, nasaba itu makkunrai kadang perkataannya banyak. Mega bicaranya, mega. Napau mana, na, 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 degaga bikinna, degaga pau mana, padahal radio de, namanya tu kalau mana. Apa mana? Makanya laki-laki harus muncul tampil sebagai pemimpin menengah. Ya kongka napau makkunrai tellu adanna sinterri. Nasaba iya tu ko makkunrai macai, napau mana? Namo monro 2 taung napau maneng to. Makanya laki-laki harus tampil, itu ampai dua ulunna roanele, disuruh mappikir. Iya tosi makkunrai iya dua timunna, jadi mega bicara. Tapi tanggung jawab laki-laki lebih tinggi. Jadi di aroane, anakta tasuro massempajang, baineta tasuro massempajang. Jadi makkunrai jago tasuro massempajang lah, kita tanya urusatta. Ingatkan, ya kau dia nuru Allah, kau ni laki-laki harus mengambil tindakan. Ma, tamani wettu sempajangnge, laoni majjenne, to massempajang sibawa to mabbere jama, depa nakelo. Keras-keras sedikit. Ma, mani tauwe, igasi, to massempajang si mabbarakkai, depa nakelo. Kage sigau, tentu. Eh, Ma, untuk ni, kalau massempajang sibawa, depa nakelo, pukul. Kage gampang, alat bisa tangan. Ma. Tamu ya, ye. Ya, kupura icampa, icampa, icampa sapu tangan. Na demo pada mekkedo. Ganti. Apa iya kongka aroani leppai bainena, masoli isi jenenga. Engka tu kusigangkaniku. Narekko napatappai lima bainena, tantu macai aroane, napatappai lima bainena, nakabarata bainena, lalu pengadilan agama mengajukan cerai dan diterima oleh pengadilan agama dengan alasan yang memungkinkan, nawajai 11 tattappai tella suci, 11 angka naroane paleppa-leppa. Jadi lagi 51. Lima aroane paleppa-leppa, nappa diangka isi lagi. Makanya hati-hati. Mega ko tu oroane masija malleppang, aja lalo. Itu dilarang. Nabitta batena sayang bainena. Asera bainena Nabitta. Dia nengka nappangewang. Tapi ini dia namanya tu mappangewang. Pole uru Nabitta. Nayala Nabitta, nipaliu okkopanna Khadijah. Naisapu ulunna Nabitta. Terri Khadijah nisi wae matanna. Nasaba manenneng. Yoko kapang ini lakkaita pole uru. Jadi patinro kopang. Biasanya matinro kopanna baineta, Pak. De nengka. Iwa noko, aga aja menuju ke rumah tuh, dia menani, dia menuju masa satu tuh, bagusnya masa, iko boleh bawa ke kau. Apa maka memang soje, dia galak, dia nasi hormati, ya kan galak, magala masa itu, masa itu, masa itu, masa itu aja nasa hormati. Apalagi kong galak, iwa itu nangelo manre, makanja, selimanu, dia nanre, ada 10 sabun store. Hei, aja lalo. Tunggu bawa ni lobo. Jadi, na tama-tama na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali, ya, kasi 10 lupa. Kemudian, tambah ke. Ri lalenna agamata, itu perbedaan paham. Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafi, Ahmad bin Hambali, Imam Ghazali, Al-Qirafi, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, kemudian Ibnu Taimiyah, tidak masalah, karena itu adalah perbedaan paham. Tapi inti pokok dasar ajaran agama itu nyata dalam Al-Quran dan hadis. Hanya pemaknaannya. Jadi itu apa kong tau mattayammu, nagangka iya pergelanganna natorongi layolo itu sah karena mengusap tangan. Yang dimaksud tangan di Mekah adalah sampai pergelangan. Tapi kalau di Madinah yang dimaksud tangan sampai siku. Kalau di Kufah yang dimaksud tangan sampai ketiak. Engka to mattayammu magangka nuttu yolo napassie, engka to nadati sikuna, engka to nadati kalepa. Tega natuju, yadon, masing-masing bahasa Arabnya adalah yadon. Ya kalau ki Madinah, tapahang makkeda ko mattayammu hanya sampai di sini. Itu paham Madinah karena kitab Madinah yang notabene adalah terjemahan. Ketika diterjemahkan, maka yadon hanya sampai di pergelangan. Tapi loki dari masker, kamu masker itu yadon sampai pergelangan tangan, sampai siku. Jadi, ko mattayammu itu pahamna ulama Mesir itu sampai siku. Ya, bukti Madinah gangka pergelangan. Jadi, memang kita ada makkeda tiga gangka ya kan lima. Sore walau Puang Allah Ta'ala. Makanya keluar kaidah usul, la hukma lillah qabla al-ijtihadil mujtahid. Degaga hukum natetapkan Puang Allah Ta'ala sebelum mengambil ketetapan hukum to panrita, maka keduanya benar. Nasaba rewe ilo ri Puang Allah Ta'ala. Dena mungkin yang ketena makkeda tega gangka yaseng lima Puang. Makkeda yasengnge lima gangka sininna yakkeda lima. Engka to makkeda de. Yasengnge yadon ini, ini al-marafiq. Nah, itu bedanya. Jadi aja kapangewangnya. Ya, kong kata mattayammu gangka ni, silahkan. Engka to dati sikuna, silahkan. Nadati kalepa'na, nagatta, silahkan. Itu kedua, ketiga-tiganya benar. Hukum mundur hitungan letak perbedaan. Massempajang tauwe engka tau roko. Nakenre di mana nappa makkeda Allahu Akbar. Engka to nabuat bawang di mana nappa makkeda Allahu Akbar. Tokko mi napakku di mana sami Allahu liman hamidah. Engka to makkeda sami Allahu liman hamidah. Engka to cedde di mana sami Allahu liman hamidah. Silahkan, itu semuanya benar. Karena masing-masing Rasulullah pernah melaksanakan. Makanya Nabi mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Assempajangko pada bateku naseng Nabitta massempajang. De nakkeda pada batena Abu Bakar, pada batena Umar, pada batena Utsman. Jangan. Pada bateku. Pada Nabitta batena massempajang. Di suatu saat Nabi mengangkat kedua tangannya, kemudian tangannya di atas. Di suatu saat lurus saja ke bawah. De nawedding tapasala nasaba bisa maneng najama Nabitta. Kega kata cocok, itu yang kita ikuti. Nasaba manusia dihisab satu-satu. Hukum mundur. Kemudian, engka paddoangeng, pagguruangeng itu. Sama makkunrai jolo, mundur caranya. Sitongenna di lalenna sitongenna linota. Rasulullah itu menganjurkan membaca banyak doa. Meloki salai bola engka paddoang membaca, meloki sama wesi engka paddoang membaca, meloki pake waju-waju engka paddoang membaca. Itu masing-masing ada doanya magi. Nasaba nasengi Nabitta peccu ati pole ri Puang Allah Ta'ala. Salat juga adalah saksi, saksi ati itu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saksi ati, aja nadesse pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Itu tujuan salat sebenarnya. Kemudian doa yang kita langsungkan. Iyarona ibu e biasa tu mega ibu pengajian maddareke, depa je naleppa saragang ro biasa engka sini dijai. Biasa tu. Ya pemelo ibu de tadi di saragang tak ada kuncinya. Leppa iya di saragang tanang kasihan kebakar, de na marusa di saragang tanang kapole. Carana, ya kongka saragang telli, aja tacobai jolo langsung tapake massempajang. Itu kunci. Laki-laki dan perempuan, ya kongka waju-waju baru telli langsung tapake massempajang. Ya ko tapake massempajang, insya Allah, de na marusa iya tinangka pakkeleng. Itu jaminannya. Mega ko tau ini napake ko melo botting. Ko me massempajang de napake. Ya ko melo ki saraganta, ya ko melo ki bajutta, dijamin itu tidak putus. De na malusa nangka pakkeleng. Tapi jama basa pahami di arone, Pak, makkeda tamaki ka botting baru napake massempajang. De na malusa baine nangka pakkeleng aja. Kemudian yang kedua, upasang. Ya, jadi makkunrai sitongenna, liwe eganna jama-jamang ijama, nassabari naturu pammasena Puang Allah Ta'ala, liwe eganna. Idi tomi makurang makkatenni. Ada doa yang diajarkan Rasulullah untuk wanita. Ada doa yang diajarkan Rasulullah untuk wanita. Ya, jadi makkunrai. Ya, kongka aga-aga ijama untuk lakkaitta, aga ibaca. Ya Allah, ya jama-jamakku, degaga uharapkan sangadinna pammasemu, nennia patturu di lalenna agamamu. Ya, kuya tabaca paddoangengnge narekko engka aga-aga tajama, semua aktivitas tak menjadi jihad di jalan Allah. Jadi ini makkunrai. Iyanatu ampai mega sitongenna onronna leli Nabitta, tapi carana to makkasiya, tapi ini makunru. Ike gare, melo salai bola engka ibaca. To mita aga-aga tattumpu ya je ibaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya mo paro inna, 20 memang ya salam. Inna lillahi, siaga memang ya salam. Itu sudah 80 pahalanya. Dia pernah lesu. Yo pun kumakkeda ina karissa ya aga aja jadi tattumpu de gaga pala kalolo. Ini pemahaman dalam agama. Magi agamata, mita ki aga-aga nang tafsir, oh, astagfirullah. Magi nang kamakoro, kamaringaran, astagfirullah. Magi nang kamakoro, nasaba ngelorangi aji aja napeccu pole ri Puang Allah Ta'ala. Aja napeccu. Meki pasang tongko, meki magi baca doa. Meloki macantik, baca doa. Ya, terjadi masih jam matoa, berwudu sebelum tidur. Jadi nanre to, bangun tengah malam, kemudian bagusnya setelah selesai sholat tahajud, makan nasi putih tanpa menggunakan lauk, kemudian minum air putih. Insya Allah tidak akan lama baru wajahnya akan berubah. Terjadi nanre to. Megapu makkunrai, ibu modelekna, nala dipegga'i kaminang masogie, nadappu kiri, nadappu kanan, napakkalu layase, engkani macella, engkani mapudara, engkani maputih, engkani mabibie, pada apalagi berjalan. Tidak cukup sampai di situ, ada sinetron model baru, daripada si anjing layase, pada leporan utama tempe. Dari leser lelewani. Tappa ita ko lakkainna marenna lakkainna. Itu carana, itu dilarang oleh agama. Alis itu, Bu, itu sudah dihitung bulu alis. Bulunna anningnge itu sama dua baris rambut kepala berputar dari depan ke belakang. Itu sudah dihitung, sama jumlahnya. Apa gunanya? Menghantar gelombang elektromagnetik listrik dan gelombang listrik yang masuk ke kepala untuk menghindari kanker otak, kemudian yang kedua penyakit kepala yang berkepanjangan. Itu gunanya alis. Mega tau nakellu anninna napadette ilayatu Muhammad Rasulullah. Ada semua manfaatnya, Bu. De napakengka bawang Puang Allah Ta'ala. Bibir. Ada gunanya bibir. Memang kita gunakan berbicara. Tapi itu adalah pengikat ujung saraf. Kalau bibir tidak bisa goyang, maka lidah akan kaku dan manusia akan marah. Bibir, matatta, itu ada manfaatnya. Makanya ko mapeddi matatta sukkuruki, nasaba engka mopa mapeddi, maga pato de'ga matanna. Iya, iya kulle makkatenni massere salama ko agama sukkuruki mana. Namakape ga tau nappa cetto malasa wi ko mena kecalana kaje. Aja na to mabela, Pak. Lampu e tuo, tappa cinampa, Pak. Mate si lampu e. De nengka disukkuruki, tana tu cinampa ni mate, de nengka disukkuruki. Tidak pernah kita ingat itu. Iyanatu ampai makkeda tae, degaga agaga isseng rasai kecuali kesehatan nasaba napolei lasa. Nalemme'i bisingnge Puang Allah Ta'ala ri cappa'na lasae, tapi nalemme'i lasae ri cappa'na bisingnge. Magi nengka lasa sibawa madising supaya kita mengingat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana engka tu pabbiasa makkeda, "Pepe, imang na mata kanja, sempajang na mata kanja, sikkiri'na, nanappai na liwa dodona mammotoro, tapi tappabuang pussu maneng alelena." Magi ero paboto'e na de'ga ero nengka nabuang ko di mabbala. Aja mota mario ko paboto de nengka nabuang ko mabbala. Nasaba magi pura ilampani mattunu ko Puang Allah Ta'ala. Nakkeda ko timatu, ko rimoni lo ganrusu ko. Alame asilo lo rini manyalini. Ya pu imang de mata salana mellang linrona. Ya mainga ko pu imang. Ya le ni menyo ko lino supaya ko akhir langsung ditama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkidi sitongenna. Jadi di kapala sia jamo ta syukur ada kena kata buang. Kok keserimoni di galere ki. Pak mate kata ima bawang jadi makanja donna. Si Puang Allah Ta'ala ni betul lah. Memang itu ada dalam hadis qudsi. Engka tau mate, Pak, liwa raja, liwa jangan tena. Makkau bawang lokko masyarakatna, magala ni korupsi, temma sempajang, temma sikri, pattatoni, pabototoni. Kalau mana ni agaganna tauwe, tapi magi nengka malasoi tappa iburai. Na iyaro lasanna nakennai lasa, nabale dua dipake mabbura. Na iyaro bale pulokko tasie, pulokko goro tasie, satu kali satu tahun naik. Dan itu pada bulan Februari. Tapi bulan Agustus namalasa, magi nengka bale nakuba Puang Allah Ta'ala. Alam malakut, ya malakut. Napudangi malaikatna, lao lalo muakka iyaro bale lakku dikasih nengka de burai yang iyaro lasa majaki pae. Raja majaki pae. Manengka raja itulung ku Puang Allah Ta'ala manengka majaki pae. Engka to siddi raja pole ri bali kampong, na liwa kanjana. Passempajang makko mani kanjana, artina makanja sikkirina. Nakennai lasa pada bulan Februari, pada leppa alasanna makkeda bale payabburang. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala purani malaikat gonna iyaro mabewa jupakku. Passangi nasus mau iyaro lasanna aja nasembu na mate. Liwa sessana malasa kurang lebih 3 bulan nappa mate. Makkutana malaikat, "Ya Allah, magi nengka mupakkuaro atammu, mupasicella i pammasena?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Akkattaku de nakkuaro. Iyaro monna raja makkai ja ampena, magi nengka wale bali tania wettunna untuk mengobati, engka nengka niatna madeceng, tapi de napigau'i nassabari nengka decenna siddi, lawala memang yokko lino, okko mate sebelum nasi patama di nakapassalah." Magi kaya rajana makanja yang pena de katolong, engka nengka namaja apesa'na, maja pahanna loko pakkamponna, maja ya pesa'na nassabari nengka dosana, de rissani kada dosa, de naddampangi, de nilo addampa, de nilo toba lao ri Puang Allah iya, sehingga wala memang jana kulino kusuru mundu langsung patama ri surga pammasena. Jadi apa ikong katau pak melo mate na tenna-tenna lenga-lenga de na mangarro aja mo takkeda tau mate makanja aja. Wedding jaji patanrasini bulu dokko na de nasedding. Ini parellu matiga. Makanya hati-hati. Upasangi ati kalada anrewe parellu. Engka siddi tau pattasawuf Ibrahim bin Adham. Jadi Ibrahim bin Adham engka nengka nalao Mekkah. Wettunna lao Mekkah tawa paccappureng, wettunna tawa paccappureng engka pabbalu karoma nasaba melo Palestina. Nelli karomana silitere, na iyaro karomae engka litere'na, napatanani sai litere, sesenna goppona karomae, napalini tama kompe'e nengka karoma sibatu maddatti okko orina litere. Teppakko kompe'na Ibrahim bin Adham, najeppu Ibrahim bin Adham nanre nasaba nasengi karomana. Mallaleng, 40 essona, 40 wenninna mallaleng, lettu Palestina. Massempajang okko Palestina, dua rakaat sempajang sunat Tahiyatul Masjid. Nangkalinga malaika'e mabbicara karena kesuciannya. Makkeda malaika, iyana garo Ibrahim bin Adham, tau iterima paddoangenna. Makkeda malaika e, iterima biasa paddoangenna, tapi 40 essona 40 wennina de iterima sempajanna lolo paddoangeng, nasaba nanre karomana ara'e naharang, sibatu bawang. Terri Ibrahim bin Adham, de napennye ko Palestina, nasalai bawang nalao Makkah, sampa iyaro pabbalu karomaero. Iya lettu Makkah, mallaleng sula bujuru mallaleng nalettu Makkah. Langsung moko rorona melli karoma, ternyata iyaro nonrie melli biasa tomatoa, anak-anak mani mabbalu. Makkeda Ibrahim bin Adham, 70 essona labe'e, engka pabbalu karoma ko tomatoae, jadi lo, makkeda iyaro ni mate. Terri Ibrahim bin Adham, marica mana wajibunna. Terri korone nakedo, makkeda ro nanae magai. Naseng engka karomana sibatu hara wanre naseng. Kebetulan ro tomatoa, tomatoa iya selli mabbalu. Nappa makkeda Ibrahim, anu, wiji kuraga nanti pada neka millau yang halalakanna iyaro karoma sibatunna. Nasaba sempajakku de ditarima 40 essona 40 wenni. Makkeda ro nanae, ya Ibrahim bin Adham, issakko tau maga, tau makanja, sikkirimu tau macawe ku ri Puang Allah Taala. Nasabari uhallalaka tu iyaro karoma sibatunna tomatoakku. Makkeda alhamdulillah rabbil alamin. Tappai karawa salangkana Ibrahim. Iya riya massilettureng 10 kasi, nappa iya pahallalaka ko 10 silettureng de. Makkeda Ibrahim bin Adham, samparalla ale lalo ka alama'na lauri maneng de halalakanna. Naccenneri iyaro tellung bulangngi, 3 tahun 3 bulan, nappa naruntu maneng siletturenna, nasaba malaleng sappai. Gara-gara karoma sibatu. Melo sappai halalakanna. Magai tollo pasae, to massu balakke, mappammula dirinya pasae kamorang ngannu macicca maneng. Dena kembali laku, hati-hati. Hati-hati. Gara-gara aga-aga sibatu na wedding de ditarima pakkasiwiang, nasaba anu haram. Wedding jaji makkeda mapaccing ni kamata, tapi prosesna polenna nasabari natolak i Puang Allah Taala. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.